ただけると思います。Aga ma ei tea. Tervist, Delfi spordi vaatajad. Alustame ülekannetega selle tallal toimuva Alexela Gruppi Masters silt, kus siis osaleb 8 meesmängijat, väikse reservatsiooniga võib öelda, enamus nendest pigem juniormängijad, juniorklassi mängijad, aga osalevad juba muidugi aktiivselt ka meeste turniiritel. Ja naiste konkurentsis on 4 naist. Ja tänane esimene mäng. Kristoffer Siimar ja Kristjan Tamme vahel. Servib Kristoffer Siimar. Mängud toimuvad Tere Tennisekeskuses Tallinnas. Ja turniir algas eile. Hästi mängitud praegu, 15 tasa. Süsteem on siis järgmine, et neljastest gruppidest pääsevad poolfinaali kaks paremat. Ühe alagruppi võitja kohtub teise alagruppi teise kohaga.
sarnane süsteem. ATP Mastersiga, lõpu, aasta lõpu turniiriga, mis toimub Londonis. Seal samamoodi siis kaks paremat alaga, mis pääseb poolfinaali. Pall rekete pealt minema ja 30-15. Tänane kava on, näeb ette, on selline, et nüüd kella 10 siis hakkas esimene mäng, peale seda tuleb järgmine mäng, millest teeme ülekande ning õhtune sessioon, ülekannete sessioon hakkab kell 5. Seega plaanide järgi peaks olema nähtaval Delfi spordis 4 mängu. Lihtne viga praegu Kristoffer Siimarilt. 30 tasa. Täiesti rünnatav serv oli praegu ja Kristjan Tammel ju eestkesi on olemas. Korralik eestkesi olemas, aga nüüd lihtsalt põmmutas selle palli külje pealt auti. Vigade rohkelt on alanud see mäng. Ei. Ja mõte oli. Ja löökis ennest, aga 10 sentimeetrit kõrval ja Kristoffer Siimur hoiab oma servi ja 1-0. Võibolla veidi harjumatu, et mängud nii vara algavad Mastersil, aga üks põhjusid on ka see, et mängijad peavad täna kaks mängu pidama. Seega oluline on, et oleks piisavalt puhke aega ja arvestades, et eile oli üks mäng, täna kaks mängu ja kes juba finaali, siis sisuliselt on 5 mängu 3 päeva peale, et see ei ole sugugi väike koormus. Siis vähemasti tuleb luua taastumise mõttes maksimaalsed tingimused tennisistidele. Jaa, Tammel on see võimas serv ja 40-0 juba. Eilsed mängud on siis lõppenud niiviisi, et nähtavas alagrupis on Kristoffer Siimaril üks võitus kaotus, nii et tegelikult see mäng sisuliselt, vaatame punkti ära, ja hästi mängitud, sisuliselt otsustab teise edasi pääse ja sest kui isegi Anton Pavlov, no jah, väga, jah, teoreetiselt on ikkagi võimalik muidugi, et siin võib pekkida surnud ring, sest et Pavlov võitis
kolmes setis Kristjan Tamme ja kui kaotab täna näiteks Hendrik Kinnole, jah, veel tegelikult on lahtine, edasipääsu võimalused on veel kõigil olemas ja Pavlovil tõenäoliselt tuleks vaja üks set võita innalt ja siis peaks olema poolfinaali koht kindlustatud. Aga siis eilsetest tulemustest. Kristoffer Siimar võitis Hendrik Kinnot 6-2, 6-1 kindlalt. Kaotas Anton Pavlovile 3-6, 3-6. Seega 1-võit, 1 kaotus. Kristjan Tammel võit Hendrik Kinno üle 7-6, 6-2. Tasavägises mängus alis kaotas ta Anton Pavlovile 4-6, 7-5, 4-6. Et samuti 1-võit, 1 kaotus. Hendrik Kinn on. Nii. Et võiks see tennisliidu leheküljel. App score, jah, on küll siin, jah. Ja siin on tegelikult ka isegi nii seda neid... No teatud statistikat. Aga kas see on siis nagu... On kaks mängu käivad. Jah, ma saan aru. Kas siis see on siin näha, aga ma võtan, seda saab ju kõike telefonis ja kõik, eks? Absoluutselt, jah, ta ei saa. Noh, ta on täpselt samasugus. Ma võingi seda app scoreiks nimetada siis, või? Jah, app, et on siis app. Et samamoodi on nagu YTF-i skoor on nähtav YTF-i lehel, nüüd siis Aleksal mängud on nähtavad siis Eesti teinise lehel. Jaa, okei, sain aru. Okei, pane siis sisse. Ja Kristoffer Siimari juhtimisel 2-1 jätkatakse mängu. Nüüd on järjekordselt Kristjan Tamme kord servida. Ja nagu ma ütlesin, tegelikult selle mängu võitja kindlustab endal igal juhul pääsu edasi. Ja kui ma vaatasin Anton Pavlovi osas, et mainisin enne, et siin võib veel mingi surnud ringi variant tekida, siis tegelikult mitte. Nii et igal juhul Anton Pavlov on juba esikoha taganud endale A-grupis. Aga nüüd siis Kristoffer Siimar ja Kristjan Tamm võitlevad teise koha eest. Ja selle mängu võitja kohtub siis B-alagrupi võitjaga. Kohe vaatame selle punkti ära ja jah, loeti veaks. Tundus natuke kummaline palli vahetus praegu, aga Allarind luges selle palli veaks ja seetõttu. Ja nüüd toppelt viga otsa, 15-30. Ja B-grupis on siis Mattias Siimar praegu mõlemad mängud võitnud. Esimeses mängus võitis ta Karl Kiur Saart 6-1, 6-2. Teises mängus Morten Ritslaidu 7-6, 6-4. Ja Kaul Kiulsaar omakorda sai võidu Oskar Lusti üle 6-3, 6-4 ja Morten Ritslaid võitis samuti Oskar Lustit 6-2, 7-5. See ka on sama olukord mõnes mõttes ka B-grupis. See tähendab seda, et kui nüüd ja teise edasi pääse selgitavad Kaul Kiulsaar ja Morten Ritslaid oma vahel, Mattias Siimar on sisuliselt ka esikoha endale kindlustanud ja Oskar Lustil edasipääsu võimalused puuduvad. Nii et pilt hakkab suhteliselt selge piiriliseks kujunema, aga nendes mängudes ikkagi teatav intriig on olemas alagruppides, sellepärast, et ikkagi teine edasipääse on lahtine.
ja esimene murdepall selles mängus Kristoffer Siimaril. Kristjan Tammel on varuks selline hea, hea esimene serv, et kõige lihtsam lahendus oleks praegu hea õnnestunud serv teha. Ja mäng tasa. Keda huvitab internetis live skoori jälgimine, siis tennisiltu leheküljel on app skoor olemas ja seal on mõlema mängu tulemused nähtaval jooksvalt kohe laivis. Ka Anton Pavlov ja Hendrik Inno mängu numbrit saate näha seal. Seis on 2-2. Nii et sarnades staadiumis mõlemad mängud. Oi, lihtsalt eks siis. No vaadates meie noorte tennisistid etteasteid Buff Openi turniiridel, kolm turniiri, mis siis toimusid kolm nädalat järjepanu. Siis igal juhul vähemalt sinne esimest keemid näitavad, et siin, no ütleme, on teatav mingi psühholoogiline faktor on ka veel juures. Pikki palli vahetuse väga palju me ei näe. Rahvusvahelisel turniiril kaotada ei olnud meie tennisistidel midagi, et võib-olla ei oidi. Nüüd mängib praegu esimest ja punkt on praegu. Jaa. Mängu üks ilusamaid palli vahetusi. Korralik tagakäsi Kristoffer Siimarilt ja jalad on kinni praegu Kristjan Tammel. Särtsust puudu, pole harjunud nii vara mängima. Ja murdepall teist kordselt Kristoffer Siimaril. Serv päästab. Punkt hakkas jälle kõik korralikust servist. Oi, kahju. Hea kombinatsioon oli. Raske palli päästis ka Kristoffer Siimar. Mäng tasa. Ja naistel on, nagu mõtlesime, meeste ja naiste turniiri erinevus on see, et naistel mängib neli mängijat, mitte kaheksa. Seega naiste turniiri võite selgub round robinis. Kõik mängivad oma vahel läbi. Ja kellel on parimad näited, see ongi turniiri võitja. Ikka vigu tuleb sisse, midagi ei mõtlema. Tõesti arvas, et serv on viga ja siis ei suutnud enam järgmiseks löögiks valmistuda korralikult Kristjan Tamm. Igal juhul kolmas murdepall Kristoffer Siimaril. Jälle serv on see, mis hoiab Tamme veel elus selles keemis.
viga . ja lõpuni mängitud kombinatsioon tegi pausi enne viimast lööki . pigem ootas võib-olla tagage poole seda palli Kristoffer , aga tal on olnud juba päris hulgim ja neli murdepalli olnud . aga pole suutnud ära kasutada . oma roll on siin muidugi ka Kristjan Tamme mängul , et seisul edu väljas on ta hästi mänginud . oi. Aga muidugi Kristoffer Siimurilt imeline päästmine kaks korda . tõi palli nii-öelda lootusetus seisust tagasi Tamme , Kristjan Tamme poolele . ja seal päädiski sellega , et no võib-olla mulle tundub , et oleks võinud rohkem võrku liikuda , Kristjan . jäi sinna väljaku keskele seisma viimase löögi eel ja ei teadnud , kuhu enam palli korralikult panna , aga ikka pääses jälle . pikk game , tasavägine game . Nonii . no seda võimu ja jõudu Kristjan Tammel on olemas . ja Kristjan Tamm hoiab oma servi , seis on 2-2 . aga see game oli päris huvitav ja oli ka ilusaid pallivahetusi . et see mängu alguse rabedus , kus tehti game'is ikkagi enamus punkte saadi vastase eksimusest . võib öelda , et nüüd oli mängu küll . Kristoffer Siimari kord servida 2-2 . tihtviga 0-15 . jah , sageli eriti veel sellisel tasemel on nii , et sa vastase servi murdmise võimalusi on palju ja sa ei saa seda kätte ja sinna otsa . sageli juhtub nii , et oma serviga satud hoopis ette . aga korralik serv Kristofferilt ja 15 tasa . nii et nagu enne sai mainitud , siis 12 mängijat pääseb poolfinaali ja täna õhtul on siis alates kella 5 on poolfinaalid . kuna eile mängiti alagrupis kaks mängu ära , täna siis nüüd nähtav mäng ja kõrvalväljakul toimuv Hendrik Hinn Anton Pavlovi kohtumine siis selgitab välja alagrupide paremusjärjestuse . noh , jah .
et tegelikult kuigi siis eks on ju on ma mõtlen just ikkagi A-gruppi paremusjärjestusest B-gruppi mängud tulevad alles järgmises voorus platsil, aga jah, need viimased mängud igal juhul panevad asja kõik paika. Ja kaks edasi pääset on ju teada juba Anton Pavlov A-gruppist, nähtavast gruppist ja Mattias Siimar B-gruppist. Ja Mattias Siimar on endale esikoha taganud B-gruppis Anton Pavlov A-gruppis, see tähendab seda, et praeguse mängu võitja läheb kokku Mattias Siimariga. Pole välistatud, et vennad Kristoffer ja Mattias on poolfinaalis teinidesega vastamisi. Momentil Kristoffer juhib 3-2 esimest, siis Kristjan Tamme vastu. Ja Pavlov Inno mäng, mis on pigem selline no Inno seisukohalt siis prestiiži mäng, et üritada saada siin võit sel turniiril, kas üks võit Pavlovile sel mängul tähtsust iseenest pole, aga no ainult au on mängus ning Inno juhibki 4-3 esimeses setis. Kiiremini on kulgenud Pavlov Inno mäng, põhjus on see, et eelmine game Kristjan Tamme servil kestis väga kaua, seal oli kokku 7 korda tasa mäng. Väga pikk game oli. Oi. See on ikka lohakuse viga. Aga Kristoffer ju tuleb au anda, et see on just täpselt see punkt. Sa jooksed, päästad palli. Ja kui neid punkte koguneb mängu peale hulkim, siis mõne korra ikkagi vastane eksib ka kindlast positsioonist, nii nagu praegu Kristjan Tammega juhtus võrgus. Tea, kas see pall oleks sisse kukkunud või külje pealt auti, aga kindluse mõttes ta lõi. Ei jälginud korralikult ja kingitud, ühtepidi tema poolt vaadatuna kingitud punkt Kristofferi poolt siis töövõit. Out. 15 tasa. See serv loetakse sisse ja 30-15. Jaa, no see tundus sees pall küll, jah. Vähemalt korduses. Siin kordus on ka pall enda muidugi väga kiiresti. Siis mis siis mõelda veel nii-öelda mitte kordusena, et peab nägema seda, kas ta on sees või mitte. Jaa, hästi mängitud punkt Kristjan Tamme poolt. 40-15. Alexela Mastersi nime all on turniir juba mitu aastat, aga Masters turniir sai alguse 2006. aastal. 3-3, ta mõjab oma servi. 2006. aastal, nii et tegemist on traditsioonilise turniiriga, kui esimestel aastatel ehk oli koos siis selles mõttes noh, tugevam, et mängis praktiliselt ikkagi peaaegu kogu Eesti paremik. Ma olen mõningat üksikute eranditega. Seal hulgas ka Jürgen Sopp. Ja ka välja mängitud punkt. Kristoffer Siimari poolt 15-0. Siis viimastel aastatel jah, võibolla päris meie need esinumbrid. No me näeme ka naiste turniiril, et ei ole Kanepit, Kontaveiti,
Palmat. Ja meestel on eelkõige siis just Sopi ja Ivanovi ja Raisma. Kenet Raisma puudumine. Aga nii ta on ja samas nendele mängijatele, kes siin osalevad, enamus nendest on siis noored tennisistid, on see hea võimalus ikkagi oma võimeid taaskord kontrollida, oma vahelised nii-öelda seisud ära klattida. No nii, no nüüd ja, koht oli muidugi, aga kuidagi jälle sellisena see Kristjan Tamm nagu tehniliselt nagu see kärsitu natuke ja kuidagi kiirustab. Tehniliselt teeb aegalt ja otsustava löögial teeb tehnilise vea ja ei kontrolli seda palli nii hästi. Ning Christopher Seymour hoiab oma servi kindlalt ja asub 4-3 juhtima. Ai, kahju. Kaks korda selline viga Kristjan Tammelt ja praegu ka. Kui juba esimene eksimus võrgus oli sellelt, kui oli ebaõnne, aga nüüd oli 0-30, paneb ennast jälle keerulisse seisust, nüüd oma servi kaotada. Paha hetk, aga servi jälle aitab välja vähemalt esialgu 15-30. Nii, jaa, 15-40. Seymour on neid murde palju olnud hulgim üleelmisest Kristjan Tammelt game'is ja nüüd on kaks järjestikust, et enne olid tal need üksikud murde pallid, siis nüüd on tal järjest kaks tükki, on selles mõttes veidi parem positsioon, aga jälle Tammelt hea serv. See kogu on hea serv, see on igal juhul väga hea relv.
mitte ainult sellepärast , et sul on lihtsam oma servi hoida või saad kiiremini punkti kätte , aga just sellistes situatsioonides , kus kas siis on sul endal game pall või väga oluline pall , game'i pead igal juhul võtma , võitma , või siis kui on vastasel murdepall , siis serv aitab välja , et nendel mängijatel , kellel ei ole tapvat servi , noh , näevad rohkem vaeva , et noh , me siin Ivanovi , Vladimir Ivanovi puhul oleme palju rääkinud sel teemal . ja nüüd kasutaski võimaluse ära , esimene servi ei õnnestunud Tammel ja teise servi pealt sai Christopher Seymour survestada Kristjan Tamme ja asub 5-3 ette , esimene murre tänases mängus . kolmkümmend , no nüüd annab ise . ja väga hea positsioon oli , siin ei olnud midagi , Kristjan Tamm oli praktiliselt platsilt jah , juba välja mängitud . valus eksimus . ja supermäng Kristjan Tammelt . ja on põhjust küll Christopheril olla pahane , sest no ja siin see pall praktiliselt on võimatu võtta . aga tead , murrad vastase servi , saad 5-3 ette , saad servida seti võidule , aga nüüd on 0-40 ja murdepallid Kristjan Tammel jälle . mitte jälle , aga ütleme , need tegelikult tal esimesed murdepallid , aga et igas game'is on siin peaaegu olnud neid . siis esimest korda vaatame , kuidas Christopher selle olukorraga hakkama saab . esimene pall on päästetud . 15-40 . vaatame kordusest , no positsioon oli väga hea . ikka suur eksimus . kolmkümmend , nelikümmend , veel üks murdepall jäänud Tammel . kummaline game , aga nii ta kujunes , et Christopher tegi topeltvea nüüd lõpus ning breikidega ollakse tasa . no Seymour veel juhib ikka 5-4 , ent servi kord läheb Kristjan Tammel üle . ja Pavlo Vinno mängus on siis olukord selline , et kui ma ütlesin , Pavlovi seisukohalt mäng , mis ei oma mingit tähtsust , on tõesti liikumas selles suunas , et Kinno saab oma
esimese ja ainsa võidu siin turniiril. Igal esimese ette alle 6-3 teises 2-0 ees. Probleem on Pavlovil motivatsiooni leidmisega tõenäoliselt, sest alagrupi võit on tal juba kindlustatud. Ja kuna poolfinaalid on siis õhtupoole, tekib see küsimus, et kas on mõtet ennast liikselt ka tappa või väsitada selle mänguga. Nüüd on ju esimese set veel kaotatud, et tahad võitab, et tuleb 3 setti. Eks näis, aga usun, et ega seal äkki enese uhkus ikkagi võtab võimu ja nii ongi Pavlov hoidis kõrvaväljakul toimul mängul siis oma servi ja on 2-1 teises setis taga. Aga jälle tuleme tagasi meie mängu peale, siis siin on otsustavad hetked esimeses setis. Jäme viga tuleb sisse, no see on vastastikku, kuigi Kristjan Tamme poolelt on rohkem neid tulnud. Vigu tuleb sisse, ilma vigadeta mängida on praktiliselt võimatu, et sellised maailma, võibolla sellised mänge, mis me oleme näinud, kus on tippmängijad esitanud, on tõepoolest olnud võibolla sette, kus tehakse kogu ainult 2-5 lihtviga näiteks siin selles mängus on ka juba keimis tehakse aegalt sama suur arv lihtvigu mängija poolt. Nüüd mängis ilusti Kristjan Tamm. Seda lööki mitu korda proovinud. Vahel õnnestub, vahel mitte. Aga jah, mida rohkem proovib ja kui saab stabiilsuse kätte. Efektiivne. 30-15. Korralik serv 40-15. Mõjab oma servi 5-5. Ka võimas taga käsi oli praegu parimaid lööke täna mängus Kristofferi poolt. Nüüd on jälle alustad keimi hästi 30-0. Tekib küsimus jah, et mis takistas alustada või mängida oma servi keimi analoogselt siis, kui oli seis 5-3 tema kasuks. Ikkagi oli vaja see edu käest ära anda ja nüüd siis
5-5 peal just kui on enesekindlus tagasi tulnud julgus ka 40-0 hoidiski oma servi ja 6-5 juhib Kristoffer Siimar esimest setti. Jah, võt see sama löök, jah, ma olen rääkida eest käega selline keskele kaetud, hästi kaetud pall. Seda kasutas muides väga palju Buff Openil. Hollandlane Antal van der Duim kasutas. Teatavasti võitis ta poolfinaalis Kenneth Raismond. Finaali ma küll ei näinud, seal tõenäoliselt tal need löögid ei õnnestunud, sest et Tšehhile Peter Minchnevile kaotas väga kindlalt. Ja nüüd Tamm on alustanud väga, väga muljetavaldavalt seda geimi, 30-0. Ja, ja tõrje. Alustas hästi, aga nüüd on juba tasa 30. Ai. Ja koht oli. Tasamäng. Nüüd oli variant, muidugi Kristofferil oli see variant, kuna Kristjan ei löönud ja see löök oli ikkagi ebaõnnestunud. Iga võimalus oli nii palju, löö joont, löö krossi, mida iganes. Ei ootanud siis vist nii lihtsalt palli endale, et vahest on ja võimalus on hea, sa näed, et see on nagu kingitud palli ja nüüd noh, Kristjan selles mõttes kasutab ära jälle sama võimalus ära ja 6-6 tie break. Ega enne mängu ja raske on ennustada, et kes on mängus favorit.
siin võis oli eeldada võrset mängu, aga Anton Pavlov vist on ikkagi ennast kokku võtnud. Teises setis oli 3-6 ja 0-2 taga, aga teises setis on asunud 3-2 juhtima Hendrik Hinno vastu. Hästi täitsa väljakust välja pidi jooksma Kristjan Tamm, vaatame kohe. Vaata oli selline löök, mis ei ole päris sinna taha joone juurde, on kasulikum, sest et pikema palli puhul ehk oleks võinud täitsa tekkida see olukord, et Kristjan Tammel oleks olnud parem positsioon selle palli tagasi, mis ka nüüd ta jäi nagu veel kaugele ka pallist, palli oli juba langev. Liikus külje peale ja sealt oli väga raske seda mängida. No jään. Jah, siin väike variant oleks olnud. Pigem oleks jäänud Kristoffer lihtsalt paigale seisma, siis oleks tal võibolla aeg isegi see reket sinna vastu panna ja võimalus teitse punkte ära võite. Aga noh, muidugi ta oli surve all. 2-1 Kristjan Tammele, taib reegis. Super punkt Kristoffer Siimarilt. Tegelikult jaalöögi tegi ka Kristjan Tamm, aga ta jäi seal oma võimse löökjärjel jäi seisma nurka. Oleks pendika liikuma rohkem sinna keskele positsioonile ja siis Kristoffer nägi hästi. Ja super. Super mäng. Vaatame kordusest. Ja 3-2 Kristoffer Siimarile. Ja iluseid punkte on siin mängus külakald. S. No, see on see Kristjan Tammerilv. Out. 4-3 Tamm. Thank you.
Kiisneri. Tammel piisab põhimõtteliselt kaks servi hoida ja on set käes. Teiselt servilt juba väiksed variandid on olemas Kristofferil. Oi, kahju. Vaatame kahe kordusest ja siin oli variant muidugi palli lühikeseks Tammel, aga tahtis punktiks lüüa. Oli seal võimalus küll, aga see on suhteliselt keeruline löök. Ja Kristjan Tamm 6-4, 2-7 palli. Ja Tamm hoiab oma servi, mõlemad servid võtab ära ja sai 7-4 tiebreak talla, aga Kristoffer Siimaril olid muidugi ka võimalused ja paar olulist palli eksis ära, aga minust kõige parem võimalus oli tal ikkagi seisul 5-3 oma serv, 5-3 oli ees ja siis oli väga kehva game mängis. Kuigi oli veel variant, oli 0-40 taga, jõudis 30-40 järgi, tegi 30-40 peal topelt vea ja sellega tõi nii-öelda esimest setis Kristjan Tamme mängu tagasi. Kristjan Tamm võib öelda, et heidikene pani juurde või nii-öelda mäng muutus stabiilsemaks ja tegi, mida edasi set tegi lihtvigu ikka oluliselt vähem kui seti alguses ja keskel. Pikem puhku, noh, 2-minutine puhkus enne teise seti algust ja siis mäng jätkub. Teine set hakkas ja väga hea palli vahetus praegu, 15 tasa, servib Kristjan Tamm, esimese set ka talle 7-6, kiires lõppmängus ja kiire lõppmäng 7-4. Kõrval väljakul siis on seis selline, et Anton Pavlov juhib teises setis 4-2, Hendrik Inno vastu esimese set Innole 6-3. Aga kui Pavlovi Inno mäng otseselt ei tähenda midagi, selles mõttes, et Pavlov on juba pealagruppi võitnud, siis antud alagrupis, kus me näeme mängu Kristoffer Siimari ja Kristjan Tamme vahel, otsustab teise edasi pääse ja poolfinaali. Esimeseti resümeerides võib öelda, et võimalus seti võita oli ka Kristofferil, oli murdega peal. Mängulises plaanis
Kristjan Tamm seti edenedes leidis, noh, hakkas mängima üha stabiilsemalt ja pigem oli tema teravam ja Kristoffer Siimar rohkem surve all ja selliseid võibolla mängu sees olevad jämedaid vigu kohad tegi ja Kristjan Tamm tegi võibolla rohkem ja tema servi efektiivsus selles mõttes, et kui ta oli ka raskemas positsioonis või olulised punktid, siis esimese servi õnnestumisel sai ta palju lihtsamalt punktid kätte võrreldes siis Kristofferiga ja no statistikat meil nii põhjalikku statistikat nagu me juba siin rahvusvahelistel turniidel näeme meil ei ole, aga vähemalt mul ei ole olnud võimalus sellega tutvuda. Võib öelda seda, et ikkagi see, noh, see visuaalselt on ikkagi selge, saab järeldusi teha mängupõhjal ja võibolla tõesti veidikene oli Kristjan Tamm ja teravam, aga nüüd öelda seda, et noh, jälle, nüüd tüüpiline, täpselt selline mäng, nagu oli vahepeal siis esimes setis ja Kristjan Tamm kaotabki oma servi kohe teise seti alguses ja Siimar läheb 1-0 ette breigiga. Siimari puhul oli paar palli vahetus esimes setis teetse fantastiliselt selles plaanis, et päästis ime palle ja sellise töövõitu sai mitu korda. Et mulle tundub, et Kristjan Tamme puhul on veel sellist nagu reservi on. Reservi tundub rohkem olevat mängust just kui võrdes, et kas ta, kes nendest siis mängib nii-öelda oma maksimumile lähemal siis. Aga Kristoffer võib siin veel mängu pöörde tuua küll. Võt nüüd oli see olukord, võt täpselt see tempo vahe ikkagi. Kui Kristjanil nüüd hakkad välja tulema need löögid, siis on eelis temal. Peab ära kannatama. Mõned pallid pikemalt mängima, ei ole vaja kohe esimese kahe löögiga punktiks lüüa. Samas jälle muidugi, kui pall on lühike võrgu juures, siis just võrku minemise eelnev löök on Kristjan Tammel sageli selline liiga passiivne. Samast peab tõdema, et Kristoffer Siimar ei kasutanud ära sageli neid olukordi. Jälle napilt auti ja siis nappe auti on päris palju, näeme jah. Ja siit oleks võrku läinud ja volet mänginud nii nagu praegu demonstreeliski Kristoffer 0.30. Väga huvitav mäng ja sai murtud servi ja nüüd 0.40.
ja 1-1. Kohe andis oma servi ära ja ja super serv. Muidu oli jälle selline ohtlik moment, et kes tõesti hakkavad kogu järjest murdu oma servi. Mängijad tasa 30. See, mis on Kristofferil ehk puudu. Selline, võt, sellist, selline tugev serv. Jälle korralik serv. 40-30. No nüüd hakkab kuidagi, jah, ikkagi see Kristjan Tamm. Küll ütleme, kergelt ei ole see servi game kulgenud, vaatame, kas õnnestub hoida oma servi. Edu, edu paljal. Ja serv. Aga see läks loeti veaks, jah. Ja see löök on päris hea, kui Kristofferil välja tuleb. Väga hästi tõrjutud. Mäng tasa.
ja 2-1 Tammik hoiab oma servi. Näeme, et tässäsid, noh, see servi faktorit me juba enne mainisime mitu korda. Näemegi, et 4S on löönud. Mõlemad on küll 3 topelt viga teinud. Aga igal juhul see S-tar näitab ka seda servi kõige vahet, et siin juba teine set käimas. Varsti keskpaik. Siimaril pole ühtegi S-a. Kümend viisteist. Ligament 30.
ja superlöök ja murdepall. Täiesti ja kuidagi veidi ootamatult see game on muutunud ja ma mõtlen, Kristjan Tamm on, on ikkagi tempo, tempo vahe on olemas ja ta on võimsam. Ja see võib siin muut, otsustavaks saada. Ja no nüüd ei saa midagi öelda, päästis raske palli ja Kristoffer säilitas rahu. Ja ilusti mängitud. Tasa mäng. Ja murdepall oli selline põnev, põnev pallivahetus. Ja 2-2. Raskustes oli veidi Kristoffer Siimar, aga hoidis oma servi ja oluline game oli tegelikult tal, et 1-3 taha jääda ja veel Kristjan Tamme serv otsa. See oleks võinud saatuslikuks saada. Aga praegu on veel sansid olemas. Ei, kuulikõmend tasa. Super serv, 40-30. Kristjan Tamm.
ja nähtava mängu järel me saame jälgida Morten Ristlevi ja Karl Kiur Saare kohtumist. Siin oli see ka mäng, mis, mille järel saab selgeks, kes siis B-alagrupist pääseb teisena edasi. Nähtav mäng siis otsustab selle, kes siis A-alagrupist poolfinaali teisena saab. Et selles mõttes olulised mängud mõlemad. Ning nagu ma ütlesin, enne kella viite, siis kella viiest alates. Oi. No see oli päeva löök, ma arvan. Ja algadest madal pall ja punktiks. Ja nii kui touchi pealt löödud. Ja, nii. Ja, aga nii ta tahtis lüüa. Siin ei saa öelda, et mingit juhust ei olnud. Hästi mängitud, super löök. 15.30. Ja veel siukse seisu peal ka. Set taga 2.3.0.30. Noh, oma servi ära anda. Ei tohi ja nüüd teeb sellise vea otsa topeltviga. Topeltvigu natuke palju Kristofferilt ja sellistel olulistel hetkedel. Et siis on meeste poolfinaal ja peale kella viiest algavat mängu on lõppedes, sellel järgneb ka kohe teine poolfinaal, nii et neli mängu täna näeme. Järgmine kohtumine Ritslaju Saare vahel algab kohe nähtava mängu lõppedes. Siin päevasel ajal ja tööajal tere tennise keskusesse. Oi, väga hea, tõrje. Ja murrabki servi ära ja 4-2. Tammele, et hakkab vaikselt oma võtma. Noh, eks enne mängu võib öelda, et võibolla ikkagi Tamm oli kergelt favorit. Esimese seti käik kulges küll sellisena, et rahulikult oleks võinud esimese seti Kristoffer Siimar ära võtta. Võibolla oleks rohkem enesekindlust ja lihtsam mängida siin teises setis. Nüüd on vaikselt tasapesi game-gameilt rohkem surve alla sattunud. Me näeme nüüdki seda punkti. Ei, seda palju enam ei jõudnud võtta. Ja ütlen nii, et Kristjan Tamm on veidikene mängu edenedes sellesest mängu kindlust leidnud, et kui ta survestab Siimarit, siis nagu praegu ka viimane punkt nägime, siis mõõduka forseerimisega. Ta ei ürita alati ainult tugevalt või jõuga lüüa. No nüüd, jah, see on jalgade tööveidi vajab parandamist ikka. Ei olnud üldse valmis selline tõrje jalgades. 15 tasa. Aga viimane aeg ka Kristofferil murrang mängu tuua. 5-2 oleks juba suur edu. Kuigi üks break. Aga me näeme, et ka Kristofferi servil tekivad Tammel võimalused. Ja nüüd ja vahelduvalt kulgeb see, et tegi jälle Kristjan Tamm topelt vea. Tegab kõige paremal hetkel. Jah. Ja teine serv ikkagi on nii palju suur vahe on esimesel teisel servil. Ja teiselt servilt on Siimar sageli kas siis saanud Tamme surve alla või siis kohe tõrjunud punktiks. Ja nüüd nii juhtuski ja kaks murde palli Siimaril. Nii et vara äkki siin. Hakkasime võidu loorbereid Tammele. Üle on, ma vaatame. Punkt veel jätkub. No ja, siin oli šants ka Siimaril, aga mingi hetk initsiatiiv läks üle ja 30-40.
Tamm võtab tagataskust oma tugeva servi või mitte? Kohe näeme. Keskendub pikalt. Eelmine kord siin teiselt servilt ju Christopher lõi kohe punktiks tõrjelt. Ja aga nüüd oli natuke parem serv ikkagi. See teine serv oli veidi parem kui üleelmine punkt ja noh, läks jah, lööki sisse Christopher ilusti ja aga noh, tõrjel ikka need vigu tuleb sisse. Kaks murde palju oli. Mäng tasa. Jaa, tõrje. Hästi mängitud. Tasa mäng. Teiselt servil tekib võimalus Siimaril. Päris sageli kasutanud ka seda ära. Pikalt pole Kristjan Tamm saanud esimest servi sisse. Siimaril on vajalik, et esimese serv ei jookseks Tammel, Tammel jälle vastupidi. Ja nüüd tuli esimese serv, aga sai palimängu. Ei, see pal... Jaa... No siin võib ka kasutada jälle seda väljendit. Töövõit Siimarilt. Tuleks palimängu panna. Hästi rikkus ja Tammelt liht viga ning murde pall kolmas selles keemis Christopher Siimaril. Ja aga nüüd ikkagi kaks korda esimene serv välja tuldi järjest. Ei jõudnud ära katta palli. Jälle esimene serv. Ja nii kui esimene serv jookseb, nii on teine teema. Edu Tammel. Jälle esimene serv õnnestus. Ja nii ongi. Vahepeal ei saanud kolm esimest servi ei saanud sisse. Või oli neid isegi rohkem järjest Tamm ja oli 15.40 taga. Ja oli siis edasigi suhteliselt hädas, aga nüüd lõpus. Game lõpus. Kolm korda ilust esimene serv õnnestus ja nii ta hoidis ka oma servi 5-2. 7-6-5-2. Ja ässasid on Tammel 5, olt topelt vigu mõlemil 4.
nojah , vabandas praegu Tamm Siimari ees , aga noh , iseenesest see käib mängu juurde , muidugi tal oli viimase peal , viimane kord võimalik lüüa viimase löögi ajal erinevatesse kohtadesse , aga noh , see tennises kehasse suunduv löök on samas efektiivne , nii et kui sa ikka mängid sellisel tase- , nonii . ja nüüd võeti punkt ära Siimaril , üks hoiatus tal oli juba all , ebatsensuurse sõna kasutamise eest . ja kolm matšpalli . ja ei pidanud närv vastu . ja lõpp oli juba selline jah , vajus ära , aga samas ma peaks ütlema , et mängus oli päris palju ilusaid episoode ja ehk ikkagi ja võitis momendil tugevam mängija . esimese hetk võinuks muidugi minna teistmoodi ja ma arvangi , et see mäng oleks siin ka teine sett oleks kulgenud võib-olla veelgi veidi tasavägisemalt , kui oleks esimese seti võitnud Christopher Siimar , aga see on muidugi oleksid ja spekulatsioonid . ja Kristjan Tamm lunastas selle võiduga pääsme Mastersi poolfinaali , kus tal siis tuleb vastu Christopheri vend Mattias Siimar . ikka päris hea mäng tulla ja mängitakse täna . Nüüd seda järjekorda ma ei tea , et kumb mäng on kell 5 ja kumb on siis teine poolfinaal peale kella 5 mängu . aga igal juhul 5 hakkavad poolfinaalid ja üks mängijatest , kes on , tuleb platsile , on Kristjan Tamm . nüüd mõneminutiline paus kommenteerimisel ja varsti tuleb järgmine mäng